Tamāhine, Kei whea Pāpā? Tama, Kei waho, kei runga i te rākau. Tamāhine, Ka pai! Kei whea Māmā? Tama, Kei roto i te kīhini e tunu keke ana. Tamāhine, Kei whea te pouaka whakaata? Tama, Kei te huna i roto i te māra. Tamāhine, He aha ai? Tama, Kei te mataku ia i te karere. Tamāhine, Ka pai! Kei whea te kurī? Tama, Kei raro i te whare e whakatangi ana i tana rehu koko. Tamāhine, Ka pai! Kei whea tuakoi? Tama, Kei muri i te rakiraki e tātari ana kia taka ngā hēki. Tamāhine, Kei whea te heihei? Tama, Kei mua i te kūaha, kei te pīrangi haere ki te wharepaku. Tamāhine, Kātahi rā! He aha ērā? Tama, He hēki tapawhā kōwhai ērā. Tamāhine, He hēki tapawhā kōwhai? E hia ngā hēki, ā, he aha kei roto? Tama, E iwa ngā hēki, ā, he pene, he pepa, he tō hou rānei kei roto. Whakarongo ki ngā hēki. Ka paopao ngā hēki, ā, ka whānau mai e whā ngā pīpī heihei. Ngā pīpī heihei. He aha tēnā? Tamāhine. Titiro, he tūru nui tēnei! Pīpī heihei. Kāore, he aha tēnā kei runga i te tūru? Tama. He āporo pūhuruhuru tēnei? Ka rere te āporo pūhuruhuru i te rūma. Ka piki ki te rūma moe, ā, ka kati i te kuaha. Tama, haere mai e hine, ka haere tāua ki te kīhini ki te kai i te keke reka a Māmā. Ā, ka tīmata ngā pīpī manu ki te waiata i tētahi waiata ātaahua.